Nyob zoo na ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj tsoom ywg tag nrho nyob rau saum huab saum cua saum no na. Hnub no dab Ntxwg Nyoog rov qab tawm tuaj nrog nej tham rau saum huab saum cua no tawm tswv yim dua. Dab Ntxwg Nyoog pom ib daim khij video uas yog tus kwv tij Hmoob Txuj Ci, TK no na, nws los mus hais ib daim khij video txog rau ntawm tus nkauj Mim. Nws hais tias kom tus nkauj Mim mus thov txim tus kwv tij Tsheej Muas no na. Nws tau hais tias 100 tsav yam tag nrho thaum xub pib lub hauv paus yog tim nkauj Mim no na. Nws tau los mus hais li no na, ces kwv tij na, hnub no kuv yog dab Ntxwg Nyoog kuv yuav tuaj teb koj lo lus os. Koj mloog kom zoo na. 100 tsav yam tag nrho nyob rau hauv daim movie los yog hais tias qhov teeb meem zaum no peb los mus tawm tsam nyob rau saum huab saum cua no tsis yog tim nkauj Mim na. Tim Tsheej Muas, koj muaj zoo xav na, sawv daws mus cem Tsheej Muas ces kuv nej hais tias yog lawm na. Nkauj Mim lawv cov Hmoob Mes Kas ko lawv tsuas yog ib co neeg ruam siab zoo xwb na. Lawv tsis paub qab tog hauv xauv, lawv tsuas pom hais tias nim no neeg txom nyem lawv pab nyiaj los no xwb os. Tus uas xub xub tsim qhov teeb meem no tuaj mus yog Tsheej Muas na, koj mus xyuas zoo zoo os. Tsheej Muas yog tus muab daim khij video neeg ntau, nim no tus tub sab ntawm no tso tuaj rau mus rau saum huab saum cua saum Facebook, saum YouTube saum no, thiaj ua rau nkauj Mim lawv pom lawv thiaj li tau muaj kev hlub kev txhawj xeeb hais tias ua li cas lawv ho muab tus tub sab no ntaus tsim txom li no, lawv thiaj li tau pab nyiaj los mus. Yog li no nim no Tsheej Muas thiaj li los mus lav lub luag hauj lwm ntawm no, los mus nim no noj lawv cov nyiaj los mus dag cov Hmoob Mes Kas no, muab Rhawv Lauj ko coj pais ua movie hnav khaub ncaws txiav plaub hau zoo zoo tso tuaj rau saum Facebook saum YouTube hais tias nim no tus Rhawv quav yeeb no mas txiav tau yeeb thim tau yeeb lawm, kom Hmoob Mes Kas ntseeg ces Hmoob Mes Kas rov qab muab nyiaj xa nyiaj los mus rau ob nyuag tsov tom ntawm no noj. Tam sim no koj yuav hais mas tiag tiag mas koj mus hais tias kom Tsheej Muas los mus thov txim rau cov kwv tij uas nim no Tsheej Muas tau cem ntau tus tub sab ko thiab cov kwv tij neej tsa uas Tsheej Muas tau dag lawv muab nyiaj coj los mus pab rau tus tub sab no mas nws yog dua. Koj tsis txhob mus hais tias kom Nkauj Mim los thov txim Tsheej Muas no na. Hais tias cem sab na, Tsheej Muas yog tus cem Nkauj Mim ua ntej na, qhia koj paub li no. Tsheej Muas yog tus cem Nkauj Mim sab tshaj plaws, koj mloog Nkauj Mim daim khij video Nkauj Mim hais los na, Tsheej Muas yog tus cem Nkauj Mim ne. Cem Nkauj Mim ua ntej na, Nkauj Mim chim Nkauj Mim thiaj muab nkawd hu ua Tsheej Khib Nyiab no na. Tim Tsheej tib leeg thaum xub pib lub hauv paus na, kuv tus dab Ntxwg Nyoog no ces kuv yeej nim no raws saib nej cov khij video txhua txhua tus tag nrho saum huab saum cua no los mus txog hnub no na. Ces kuv thiaj li txiav txim siab los mus nrog lawv tawm tsam tsis pub Nkauj Mim lawv xa nyiaj los mus. Nkauj Mim kuj los cem kuv thiab tiam sis mas Nkauj Mim tsis paub kav liam ua Nkauj Mim tsaug. Tiam sis mas tam sim no mus na, nej twb pom qhov tseeb hais tias qhov tseeb thiab qhov yog tshaj plaws tam sim no yog vim Nkauj Mim muab nkawd lub qe coj los nthuav rau peb sawv daws pom na. Es nej thiaj li pom hais tias yog tim Tsheej dag thiab nim no niag Rhawv Quav Yeeb no nkawd dag no na. Tam sim no nej ho tseem mus tias yog lub hauv paus yog tim Nkauj Mim no mas tsis yog na kwv tij, koj ua zoo rov qab mus xav os. Koj rov qab mus taug cov khij video puag thaum lub hauv paus los mus na. Tsheej dag ko yog tus xub xub muab daim khij video ntawm ko tso na. Daim lawv ntaus tus kwv tij tub sab ko mas lawv ntaus ua ntej ntawm ko lawm na, ntev li ntev lawm na. Tus Tsheej dag ko mam li muab coj los mus tham rau saum huab saum cua, tham siab luv li luv no yuav rho phom luaj los yuav muab lawv tua pov tseg npaum ub npaum no na. Yog li no Hmoob Mes Kas no lawv thiaj muaj kev chim siab tiag lauj, lawv thiaj muaj kev txhawj xeeb lauj, lawv thiaj li nim no tau sib pab nyiaj coj los mus cawm tus kwv tij tub sab no. Thaum cawm lawm tau lawm los twb txiav tsis tau yeeb los tus Tsheej dag no nws tseem dag hais tias txiav tau yeeb lawm 100 percent, tseem twv xov xwm 52 100 lab nyiaj na, koj puas pom na, tus Tsheej no dag npaum no na. Tseem twv 100 lab nyiaj kom nim no xov xwm 52 no, nim no puas kam mus twv nrog no na. Tiam sis mas xov xwm 52 yog neeg zoo na, nws thiaj tsis mus twv xwb na, yog twv mas Tsheej tuag zaum no li os. Koj nkag siab li no na. Mas txij hnub no lawm tod yog leej twg los mus hais txog Nkauj Mim thiab los mus tawm tsam Nkauj Mim thiab cem Nkauj Mim, kuv tus dab Ntxwg Nyoog ntawm no kuv yuav los mus tiv thaiv thiab kuv los mus xyuas tus ntawd na. Kom nej nkag siab hais tias tus yuav los mus thov txim rau tib neeg ntiaj teb thiab yuav los mus thov txim rau Hmoob Mes Kas nim no thiab thov txim rau Nkauj Mim yog Tsheej Muas thiab Rhawv Lauj ob nyuag dev dag no na. Koj nkag siab li no. Tsis yog Nkauj Mim na, Nkauj Mim tsis tau hais tias yuav los mus thov txim rau nim no kwv tij neej tsa nim no sawv daws na. Lub hauv paus pib xub xub pib yog Tsheej Muas yog tus pib tuaj mus, Nkauj Mim thiaj mam li pom, Nkauj Mim thiaj mam li yog tus nim no los mus pib thib ob mus na, thib ob thib peb mus rau tod na. Ces cov Hmoob Mes Kas ntawd sab nraud lawv mam li nqua hu, nim no sawv daws lawv mam li sib pab nyiaj los mus rau tus niag tub sab no no na. Ces lub hauv paus yog Tsheej Muas tsis txhob cem daim khij video ko thiab Tsheej Muas tsis txhob ua li ko tuaj rau saum huab cua ces nim no yeej tsis muaj neeg yuav los mus pab nyiaj rau thiab. Yog Tsheej Muas yog ib tug neeg zoo tiag tiag na kom koj nkag siab na. Tsheej Muas yog ib tug neeg zoo tiag tiag, nws tsis txhob mus dag Hmoob Mes Kas nyiaj, nws tsis txhob ua li ntawd na. Nws mus cawm nws ua ntej na, zoo li nws mus thaij cov khij video nws pom neeg txom nyem nws mus pab pab nws pheej mus hais ntxias Hmoob Mes Kas nyiaj na. Nws cia li mus pab na, nws mus pab thiab nws mus cawm, nws mus coj, nws mus los rho nws pob nyiaj, es nws yeej mus cawm, nws mus pab, nws mus los cov neeg sab nraum nraud pom lawv hais mus, koj mim lawv mam pab los mas yog na. Qhov no nws paub hais tias Hmoob Mes Kas no na, nws ib txwm yog tus neeg dag noj dag haus uas thaij cov neeg txom nyem ko ces Hmoob Mes Kas pab pab nyiaj los lawm ces zaum no nws thiaj mam li pom li no ces nws thiaj muab daim khij video ko cem rau saum nws qhov video ces rau saum YouTube ces kom neeg mus saib thiab kom neeg pom ces o lawv muaj kev hlub ces lawv pab nyiaj los ces nws yuav tau noj xwb na, tus neeg dag no na. Kom koj nkag siab no, ces thaum no lawv nws tau noj tau haus lawm lauj no ces lawv xa nyiaj los lauj no ces nws thiaj li mus coj tus rhawv quav yeeb ko coj los ua movie xwb na. Coj los ua kom nws nrov xwb na, ua kom neeg caum nws, ua kom nws tau nyiaj xwb na, nws tsis yog hlub tiag tiag, pab cawm tiag tiag thiab no na. Mas nej yuav tsum nkag siab txog qhov no no, mas nej tsis txhob mus cem Hmoob Mes Kas, txhob mus cem Nkauj Mim lawm na. Yog nej cem Tsheej no ces cem tau na, nej mus cem Tsheej hais tias ua cas Tsheej yuav mus dag ua luaj li, Tsheej ho yuav mus ua li ntawd no na. Lub hauv paus xub xub pib yog tim Tsheej na. Ces hnub no kuv tus dab Ntxwg Nyoog no kuv yuav tuaj nrog koj tus kwv tij Hmoob Txuj Ci TK tham li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias koj yuav nkag siab zoo na. Txij hnub no lawm tod nej tsis txhob los mus tawm tsam Nkauj Mim thiab tsis txhob los mus tawm tsam nim no cov Hmoob Mes Kas lawm. Yog nej yuav tawm tsam nej tuaj tawm tsam kuv tus dab Ntxwg Nyoog no na. Kuv hais li no rau nej, ces nyob zoo tag nrho rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg uas nyob rau saum huab cua saum no na. Ces vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav noj qab nyob zoo, txij hnub no lawm tod sawv daws yuav pom nim no qhov zoo mus na. Qhov phem sawv daws tsis txhob ua, qhov nim no zoo sawv daws mam ua. Kom nej nkag siab hais tias kuv tus dab Ntxwg Nyoog ib txwm hais rau saum no na. Muaj ib co neeg tuaj tawm tsam kuv mas tawm tsam heev kawg nkaus tab sis mas kuv yeej twv, kuv twb ua ob peb daim khij video tawm los mus lawm hais tias tus neeg uas haus yeeb na, thiaj txiav tau yeeb, ho tus neeg yeeb hau lawm mas txiav tsis tau ib sim neej li no na. Tuag thiaj av lim mas thiaj tas xwb, kuv twb ib txwm hais li no lawm os. Thaum Phaj Ib Xab los mus cem daim khij video ko, nim no rau saud kuv twb los mus nim no hais na, tus nyuag quav yeeb no na, nyuam qhuav hloov khaub ncaws nag hmo rau hnub no xwb es nej tseem sim mus tsa huab tais thiab nej mus hais tias zoo lawm no na. Kuv twb los mus tawm tsam qhov no na, kuv tsis tau qhuas li os. Yeej paub hais tias Tsheej dag kuv cem Tsheej tshaj plaws na, tiam sis mas paub hais tias xyov Tsheej puas saib thiab Tsheej puas pom txog kuv cov khij video. Yog hais tias Tsheej tsum thaum xub ces tej zaum cov teeb meem no twb tsis muaj na, tiam sis mas yog tim Tsheej ib leeg xwb os. Ces qhia no rau nej cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws uas nyob saum YouTube saum no thiab nej tau saib YouTube saum no na. Ces kuv tus dab Ntxwg Nyoog kuv pom leej twg ua tsis zoo, leej twg ua tsis ncaj, leej twg hais tsis yog, kuv tsuas tuaj qhia xwb, kuv kuj tsis tau tuaj mus cem ploj cem tuag, cem qhov dej qhov npua, cem phem phem rau tus ntawd na. Peb tuaj rau saum YouTube saum no tsuas yog tuaj mus tawm tswv yim thiab tuaj mus sib qog qhia tswv yim xwb. Vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav nkag siab zoo na. Yog li no sawv daws noj qab nyob zoo os, peb mam li sib ntsib dua na.